Iwe kinikinin fansoun, sipwene ngeni macheng ei fansoun ren met mi mamatta, afanafan, kon, pworuk, sipai me metekan. Echungechun Paris. Iwe, kinisou ngeni nouch ei chon atetten, tirou semach Tiken, semach kana me inach we emwen, achengicheng pwi me mongei serafo, tori ami souneng achengicheng. Tirou ami, mwareiti Kot pwan happy anniversary ngenikich meinisin. Nouch itekis non ach Paris Machiwichun, a apasa, fangafangoch. Fangafangoch. Sipwe fokkun kinisou mwareiti Kot, ewe mi unusen pin o tekia napanap, pun ren anonnonun an tong me umoumoch ngenikich, a fokkun fangafangoch ngenikich. Non an fangafangoch, a fang ngenikich ach manau me pochokun. A fang ngenikich ach nipwakoch me ach tipachem. A pwan fang ach mirit. A fang tufichich me peirakich. A fang ach sinenap me nipwakoch nge napenon a fang ngenikich en me ngang manau esemuch. Iwe nengeni, pun non ewe fansoun sia fen tipis, Kot a fangeno Noun we Anaemon fan itom pwan fan itei. Iwe ika iei usun an Kot fangafangoch ngenikich, met sipwe fori? Met sipwe fori? Ami pwi me mongei serafo, ua mochen tungor ngonuk. Sipwe manaueni manauen fangafangoch. Sipwe manaueni manauen fangafangoch. Ika sipwe kapas eis, met fangafangoch? Met fangafangoch? Ika ifa usun ach sipwe manaueni ei manauen fangafangoch? Sipwe pwisin appiru Kot, ewe mi fang non an fangafangoch. Iwe sipwe fangafangoch fengen non ach tong. Ika sipwe fang ren unusen nenukach, iwe sipwe kuna feioch. Pokiten Kot a fen fang, a fen fangafangoch ngenikich, iwe kich sipwe pwan fangafangoch. Ei fos fangafangoch a feito seni ei fos fang. A wor fitu sokkun fang ua mochen apasa. Pwe chok apasa ru ngeni. Ewin, fangafangoch. Oruan, fangaseru. Iwe ikenai sia kokko ngeni manauen fangafangoch. Nge sipwe tumunukich seni manauen fangaseru. Manauen fangaseru a wewe ngeni manauen ewe anuon a fangeno pisekin ren manau mi namotongei. Usun a mak non Luk sopun 15, wokisin 11 ngeni 17. Sipwe pwan nennengeni me appiru manauen ewe fefin. An no porausan non Luk sopun 21, wokisin 1 ngeni 4. Emon fefin mi mano punuan a ani asor ruefou kukkun foun moni. A fangeno unusen met mi wor ren. Sipwe pwan sokkun Ruth porausen Abraham. A mak non puken Genesis sopun 22, wokisin 1 ngeni 12. Kot a kori Abraham pwe epwe asonata noun we akkanaemon Isak. Ina mwo ika mi wesewesen unukutuk me non netipan, nge a fangeno unusen porausen me an echipwewa non Kot. Matiu sopun 5, wokisin 2 ngeni 4, a erenikich pwe sipwe fang ren ennetin nenukach. Esap ren an emon epwe ingeitikich, nge epwe seni ennetin ach tong. Kot chok a sinei mettoch meinisin. Iwe iei kokkon manauach kich serafo ikenai. Sipwe fangafangoch fiti tong usun chok Kot a fang ngenikich. Iwe kich serafo meinisin, iei kokkoch ikenai me ren Jises. Kokkon ach sipwe manaueni manauen fangafangoch. Kokkon ach sipwe manaueni manauen fangafangoch. Kinisou chapur. Kinisou ngeni MPC, ai nuku mi pwan Liano. ngenikemi.